hwnkhe Vincent Debbarma. Ang tini chini o Mandaini Don Bosco o kaisa songchajak program 14 Annual Day cum Parents Day o chini Father Principal bai invite khlaijagwi nai tini ang o jaga manjakna phaimani. Omo hai khe bisi brum brum no Don Bosco Annual cum Parents Day palaijagwi phaio tai chini chwrairok o mwsamungni twi borokni thinango tamo rok naharmung. Sana kok kwlaio o jagao omo hai program puilano school authority rokno, school o jara tongnai rokno puilano hambai ma rwo. Bisi kaisa borok tamo tamo khlaikha, o jagao borok showcase khlaio, display khlaio. Aboni pore bo chwrairokno borok opportunity rwo, chwrairokno sujuk rwo program khlaina bagwi nai. O program o chwng nugo, baksa ba kok sanani swrwngo, baksa ba mwsana swrwngo, baksa ba rwchapna swrwngo, baksa hwnkhe ba natok khlaina swrwngo. Amo hai khe chwng nukjago, kwbangma chwrairokni skill omo hai program o sijagwi phaio. Hinkhe borok abo hai kheno kisa lachima kirima rokbo komwi thango. Abo hai khe borok pora simiya, porano karwibo tei kubuni field o bo borok expert wngwi swngsai phaio aste aste khe. Hwnkhe tabuk nwng samani pora simi ya, kubun jaga bo thangwi participate khaio. Hwnkhe pora o simi bo chwng kaham khe chwng focus khai bo wngya. Chwng kubun manwi baksa ba student rok bisingo tongo, baksa ba singer, dancing, games, atwi rok tongo, aborok twi kisa sa. Kisa tei waisa o last ni kok ayang sound hai nai. Tei tamo sana muchung mane, omoni bagwi. Mane question se tei waisa khlaigra de ang buji manliya. Oh. Hothat sa sound hai kha. Mane? Thaising je nwng samani, mane student rok chwng kaisa bai simi bo swngwi chukya. Pora o simi bo wngya. Kwbangma activities o student rok tongo nango. Mwsamung, rwchapmung eba thwngmung rogo abono tei kisa swngwi sa. Oh. Amono satai kwlaio. Amo jekunu borok, jekunu borokno phano romdi. Bini aro podre pod swrwngmung kwrwi, podre pod rwngmung kwrwi hinkhe abo life bono hwno English bai khe monotonous life hwnwi khe. Ang porina khe pori simi tongnai. Ang thubo thwngya, rwbo rwchapya, beraina bo ongkhorya. Amo hai rok hwnkhe life o kaisa jorao selermung sok painai, akaimung sok painai. Hwnkhe mo hwnkhe tamo borok o cultural program khlai rwo, thwngnarok phwrwngo, hwnkhe borok kaham khe bo thwngwi tongo. Amo hai khe tamo khlai? Porano karwi bo thwngna bo swrwngo, rwchapna bo swrwngo, hwnkhe cultural khlaina bo swrwngo. Hwnkhe borokni life o various color phaio, kubuni kubuni rong ongkhorta. Hwnkhe life o color kwrwi hwnkhe a life kuno din tongthokmung, mane naithokmung, amo hai rok kwrwi wngwi thangta. Hwnkhe omo belai se nangkukmani. Khe chwng baksa bo nugo, chwng Aborokno khe ang puilano chini ma pha songno ba guardian rokno amo hai uansukma jodi tongkha hwnkhe ba amo hai khe chini tabukni chwrairokno jodi porao simi khlai rinai, onno activities kisa phano khlai riya hwnkhe ang borokno koboknai, ang borokno koinai, amo hai khe ta khlai di. Karon a chwraini je talent tongmani chwng abono pura khulugwi naimaya. Hwnkhe chwrai kaisano nwng development khlaina hwnkhe pora development simi wngya bwle. Side by side bo jodi khela, physical activities khlaiya hwnkhe bo thik ase, bo porani dik diya bo chawi mano, kintu physically phano bo weakness wngwi thangnai. Bo jodi physical weak wngkha hwnkhe ultimately pora rok tamo wngnai, bo pora bo kisa misa weakness ongkhornai. Gam bagwi naino ang kobokna muchungo joto parents rokno porani logi logi physical toughness no bo khlai di. Physical toughness no khlai kha hwnkhe a chwrai aphuru bo porina bo tei kisa kaham khe pori mannai. Karon bini saka shokti tongo, bo shokti kwrwi hwnkhe bo bahai khe porinai ba. Tini Don Bosco rwngnokhola o phil 14 romwi annual cum parents day palaijakmani, a jaga phai bahai ma tong? Ang puilano Father Principal no belai khe hambai ma yapharo. Ang nijibo Don Bosco ni satro no, Bosconian hwnta chwng khai, Bosconian family ni. ang belai khe tongthogo hai se. Ang first time nukha, hwnkhe ani agi chwrai phuru porimani aborokno ang recollect khlai tongta, chwngbo agi omo hai kheno ma khlaio. Hwnkhe tini nugwini aswk ani mind rok fresh wngkha, mwsamung aswk chwrai chikon chikon rok bahai khe mwsalai, chwrai chikon chikon bahai khe rwchaplai, borok bahai khe cultural program khlai. Actually mo belai ang father no request khlaio, am bagwi no father omo hai program wngkhe ano invite khlai di. Norok to bisi brum brum se omo hai program khlaio hwnkhe aswk khe ang tongthokjagwi no father no se request ma khlai sio. Father mo hai kheno ano invite rwdi. Anytime nwng invite riya phano ang saka father no, father ang waisa wuisu khogwi rok phano phainai hinwi. Hwnkhe father bo khusi wngwi ano so, yes, nono invite khlainai hinwi. Ang father no belai khe hambai ma rwo, father omo hai kheno teibo program khlai tongthun, teibo naithok khe chini thinangno amo hai kheno tisa tong. Hwnkhe juda juda rwngnokni sastro rokno tamo kok kwchana muchung? Amo tabuk kubui kok sana thangkha hwnkhe to chini chwrairokno ang abono ma sanai, okra chakrarokno puilano borokno borom rwna swrwngdi. Okra chakrarok jodi saka hwnkhe, okra chakra hwnkhe oro tamo hwnwi sanai, school authority wngwi mano, hwnkhe phwrwngnai mane teachers rok wngwi mano, ba parani okra chakra tongo teibo borokni kokrokno kisa khwnadi. Ang o kokno samani, amo kaisa angle no twini ang bar bar ma sao, abo wngkha tabukni chini generation ni chwrairok, borok kisa lama hamya side o thangwi tonglaio. Hwnkhe ang main kha tamo pheknai jat da hwn, amo hairok phano hwnwi mano, ang bini asol bumungrokno khe ang sana muchungliya. O pheknai jat rokno chwng totally bondo rok khlaina hwnkhe porao mind thepadi, school o thangdi, school o thangwi nai porani logi logi omo hai khe khela. Omono palai tongo. Omo khe chini bisi brum brum ni kotor panda palaimung. O salo chini joto teachers tei students belai kheno tongthogwi palaio. Taklaini hinkhe chwng tinini salo 24th November 2013 chini Friday, Sukrobar chwng palai tongo. Tei o bisini theme hinkhe cultural mosaic embracing diversity, mane chwng joto borokno thansa khe, chwng jotono thansa khe tongwi chini culture no phunuknani, chini culture no agwi rwnani bagwi omo hai khe program khlai jotono message rwna muchungo. Tei tini hinkhe chini bisingo, chini program o phai manjak ang jotono lamsogo tei borokno hambai bo yapharo je phai manjak borokno. Bisi burumo da o annual parents day palaijak? Bisi brum brum no palaio. Tei bises khe cherairok belai kheno tongthokjago palaini bagwi. Bobtwi bobtwi mwsamung rokno twi bisi bo palaijak? Taklaini hinkhe cultural mosaic aboni bagwi kwbangma variety tongo. Class nursery ni simi class 12 jora bebak no tongo, mwsamung tongo, rwchapmung tongo, drill display tongo, zumba dance, tei natok bo tongo, abo hai kheno bebak no tongo. Tinini je annual program o khe o school ni borok simi da na juda juda thaini bo borok phai attend khai phai? Jotono chwng lamsokha, bises khe ma phasongno tei invited guest. Tei aboni bagwi chwng nugo chini playground o, actually tabuk chini playground o interview nakhe teibo naimang khamung kwbangma borok phaikha. Jotono chwng lamsogo, bises khe o elakani borok rok, Mandai elakani. Hwnkhe Don Bosco je bisi brum brum no je annual parents day palai phaimani, tai o ni bisingo tei naharmung tamo tong? Omo tei chwng borokno hambai rina bo muchungo, bises khe o locality borok ma phasongno bises khe, tei o amchaini borokno bo. Tei omo tei phunukna muchungo chini cherairok belai kheno talent gwnang, borokni talent tongo, abono sujuk rwo, school sujuk rwo, tei cherairok omono yachagwi borok perform khaio. Omo bade tai alga juda juda bo da program celebrate khaijak? Juda juda no tongo, tamni khe Don Bosco all round development ni bagwi chaitogwi tongo. Sakthar tongo, aboni bagwi juda juda rwo. Khna hinkhe chini student rok thangnai Mount Photo, Bwrwi rok football thwngnani bagwi, tei chwla rok bo volleyball thwngnani bagwi.